Since 2006. E no change o. Wetin, who tell you say we no change? Okay. Nigeria don change. Wetin you mean by saying? As in, e no change. As in, the way I feel, the way I love. I see your face. Feel. I think say buildings don rise o. We don get plenty building. I don see. Wetin we don, they don block all the pothole wey dey. They don dey fix am. Na so, and the light sha. The light. I notice the light this side. Light dey everywhere. Yeah, so we don dey try now. E no be like as e be before again now. No, e no be. E no be. But you be British as in British. Ah, confirm. Oh, you be full British. Full British. Mama, papa, British. Both. 100%. No mixing. This one na straight. No mixing at all. No be Afin. As you dey see me like this. Because you for resemble Afin small. No be Afin o, na confirm British. Eh? Na me o. You still dey speak your British, your English like that. I dey speak am, but even my sister-in-laws, they say, "Ah, Clay, you too dey speak Pidgin." Speak British English, make I hear. Just speak. No, no, no. Okay, that's the thing now. Okay. All right, talk. Let's try. Okay, make we just talk now. Okay, so let's just talk. So, for how long have you been in Nigeria? I've been in Nigeria for 4 weeks. You've been in Nigeria for 4 weeks? Yeah. Okay, so how long do you intend to stay? Sorry, I've been here in 3 days and I intend to stay 4 weeks. 4 weeks. Okay, you still dey speak English, you. Yeah, English. But the thing is, if I see a Naija person, no be lie. Even if it's not Naija sef, if I see someone for London, Ghanaian, Gambian, whatever, Cameroon, guy, how far? The guy will just look me because obviously most of them understand. Yes, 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 yes. And a lot of people understand Pidgin even if they are not from Nigeria. Ah, Pidgin is better language, I beg. We're supposed to teach am for English sef. Yo, all right, nice one. Una don hear am o, Igbo princess say make dem teach am for London there. I say good. Okay, we go come back then. When we come back, me, I go ask you the song wey you want. I go want play you one song. This one na special dedication. But then, make I just quickly buy some things dem for store. When I buy the things dem, come back, me and you go come continue. Then I go play you one song, special dedication song. Yeah? I dey come back. No go anywhere. Song of Harrysong, Mr. Song, the official master himself, he called this particular jam Reggae Blues. And then Five Star representer, this one a special request from Oyibo Princess. But, Princess, before I go let you go this morning, just quickly, which soup you sabi cook? Nigerian food you sabi cook? My dear, I sabi cook o. Thank you for the song, by the way. All those ogbono, egusi, buka. Na so e make sense. Yeah, which one be buka? The one wey get all those small tiny tiny eru. Okay, the one wey dem dey take cook chop ofada rice. That's stew. E dey smell some kind, eh, but abeg, you need chop am. Na the thing sweet die. If you no get am for inside. You dey fit cook am? Ah, me, I be professional now. Make you come check my place. You dey cook oha soup? Ah, I dey cook oha. I dey cook ogbono, like I talk. Egusi na my favorite. That one na my favorite. But the thing just too dey like to stick to pot, so na work. But no worry. You say na work. No worry. Okay, but quickly, since when you come, you don witness our mosquito, our, because all those things na part of our tourist attraction. Our mosquitoes, our go slow. The go slow no be too bad now. Okay, yeah. But if I enter for certain times now, so, but that mosquito, you know, dey chop my leg die already. They come say, "See JJC." Dem go happy. Dem go just dey look you say, "You see the way they fat." Na my blood be that. This girl no well. I well o. My eye don clear. She say her eye don clear, say she dey tear eye now. All right, so, Oyibo Princess, I don't know whether you just hear your people, the last few words wey you go talk this morning. Area. Na everybody be that o. Hello. Thank you very much, Wazobia Ayo, and na my personal people. Yes, so thank you so, so much. Say you play come with studio. And then if you still dey around, you wan play come, just come at any time. I dey for you. No worry, I go come like yo-yo. You go just dey come like that. No worry, I dey come. All right, so thank you so, so much. All right, 95.1 Wazobia FM. Make una begin send una birthday shout out. Thanks a bunch to all of una wey don send messages to hail Oyibo Princess. Thank you so, so much. So una send una messages. But for now, make una just dey send a birthday shout out so that Cheche go fit hail everybody this micro 20 minutes. Today na Thursday. The last one wey we go give una na tomorrow wey be Friday, the last one for the week. Eh? Na Friday, na im that one go be. And then afterwards, we go fit jam una next week. But no also forget, so once I comot here, na Lolo and Eagles go join with Cheche to make sure say this one, possible. Okay, make una dey send una birthday shout out. Na, na, na. That one, if dem still dey, no, e dey come. Messages dey come. I don see somebody. Okay, this one. Okay. Okay. All right, 95.1 Wazobia FM be the Gantius radio station wey we just dey so. And then this micro 20 minutes, 12 more minutes remain, make 10 o'clock stand attention inside we studio here. And I still get Oyibo Princess with me inside studio. And no be only she I get with inside studio, I get Blackie. Blackie, wetin you dey call am? Na Blackie na. Na Blackie. I get Blackie inside the studio. The person wey dey help am, because if you no get person wey you with am go dey speak the pidgin, the pidgin for don clear for your mouth, e go hard. Small, abeg. Yes, yes. Even though I still dey form Bituko for house. You, Blackie, you dey form Bituko? You know say when you dey for England, you go do like English. When you dey Naija now, you do like Naija. Eh? When people like say I be JJC for that side, me say I just dey in it, man. In it. In it. All right, so, but like, how long you don stay UK now? Oh, never tey, just under 10 years old. 10 years, yeah. Okay. Ah, that's nice. Yeah. So you have to, but if she get some words wrong, you dey tell her wetin. I dey correct her na, I dey correct her. You na Wafi? No, I be Lagos boy, but all my guys na either Benin or Warri or Port Harcourt, all those areas. So my tone sef don change, and I don dey talk to them, you know. Okay, okay. Because e dey important make dem dey correct. Too bad say we never get one book of pidgin English wey person go fit dey learn. No worry, I go write something. Ah. Na what for you? Ah, wetin? See your face, my dear. Wetin happen? You still wan write pidgin book again? Ah, why not na? Ah. No be dictionary wey we get for this pidgin, so I go create my own. You go create your own. I even correct people sef online as they come dey write pidgin and spell am like the bird. No be the bird. Abi? Yes. PIDGIN. Yeah. No, you know they add O and E and all those unnecessary things. That's it. Ah, that na the English style o. Ah, na true, na true, na true. Okay, this one talk say, "Yo, morning, how dey work? My name is Obinna. The ATM film is Nigerian movie." Okay, yes, na Nigerian movie. Na movie you wan write, you write movie. Okay. And then make I just dey see. For those of una wey sabi Oyibo Princess, just send your shout out to her this micro 20 minutes. She dey here. Maybe na she go dey read una message here now. All the messages wey una dey send to her now, na she go dey read am. But make you dey send am. Somebody dey ask. Ah, I dey for Facebook now. See the message. My dear, maybe that. Wetin be your Facebook? Okay, now, Oyibo Princess. The guy even spell am right sef. OYINBO Princess. Okay, Oyibo Princess say she dey for Facebook. So if you check am out. Okay, this one come talk say, Oyibo, nice one. I like your swag. Ah, oh shit. Okay. Okay, make una dey send the message come. Send am come on top our WhatsApp if you get message for Oyibo Princess. So that we go fit dey carry on dey go. But then, how your parents dey take see you now and dey speak pidgin? How dem dey feel say you dey speak? Dem no feel say you dey spoil your English proper? No, as in, at first they were like, "Ah, what is this?" You know, if na French or German at least, then You dey speak French? You dey speak German? No, ah, for where? I did GCSE, but that's it. But then that one na by force, it wasn't by choice. But now they're actually really excited. They like am. As in, they talk say, "Ah, see this girl. Na my daughter be that o." Even people talk say, "Are you sure say your parents no dey from Naija or you get some sort of?" Ah ah. Confirm pretty cool as I don talk already. Ha! Okay. Somebody say, "I love you. Which Nigerian good did you like?" Which Nigerian? What do you mean by which Nigerian good did you like? I don't understand. Okay, maybe na food. Which Nigerian food na you like the best? Yeah. Okay, the food. Ah, ogbono, egusi. Yesterday we go chop suya. Ay, You chop suya? Ah, that one sweet die. As we sit down, dey watch and dey cook am. Ah, the smell sef just come dey enter body. Chuku chuku. You never chop point and kill? No, point and kill. Ah, you never carry am go chop point and kill? No, we never reach that side yet. Ah, oh yeah, talk now. Make I hear wetin happen. No, no, point and kill. Him go carry you go. No worry. I dey drink palm wine, all those paraga things. Na so I dey like am. Okay, I dey feel that Oyibo. I for like be her friend o. Yeah, na Max from Masha. Thank you so much. Follow her up on top of social media. Okay, I want to see her face. Check am out on top of social media. And then, I love your way. Na so this person just write. This one come talk say, Oyibo Princess, wetin be your real name? You go call me Lolly. Lolly. That na my name, na my British name. Okay, okay. Our Nigerian babes go dey here, dey form body. Carry go, Oyibo Princess, I dey feel you. Shey again. Then this one say, yo, abeg, tell Oyibo Princess, make she greet my friend, Julian Lawrence, when she go back. Julian Lawrence, make I hail my wife. That woman na better tailor for London. Oh, she be tailor? She dey make me. You see one nice dress wey I wear. Yeah, designer, tailor, she dey do everything. One nice na tailor, then you see, you wan spoil am now. Na tailor we dey call all of them. They don call designer. You know say they dey upgrade. Now I believe wetin you tell me, jare. Na so na. Na tailor, you say na designer. I just say, wait, you want chop rice? Rice. Eh? Ah, baby, chop poundo now, swallow. Okay, all right. And then I been see her picture for Instagram. I like her. Abeg, who dey help you tie your Yoruba gele? Hey, na me dey tie am. Na YouTube. Thank you, YouTube. Oh, na from YouTube you dey learn to tie your gele. I still need small adjustment. You know say person no be perfect. Okay. Okay, this one say I just dey check her out on top Instagram. I go like to watch her for Naija movies. Okay. A big shout out to Oyibo Princess. I like her swagger. Okay. And then I dey hail Oyibo Princess. Keep it up. I like your swag. Okay. She don talk her name for Facebook. Na still Oyibo Princess. All right. And then make I just still see this message. Talk say, Oyibo Princess, you sef don confirm Naija blood. Then this one come talk say, this one say, yo, I wan carry Oyibo Princess go chop nkwobi. You don chop nkwobi? Nkwobi. I think so I chop am before. Yeah, we chop am yesterday. Na wetin you say? You say wo nkwobi. Okay, no worry. Today I go chop am. You go chop nkwobi today. See, people dey phone. They wan say, they dey talk say make I come dey get my red passport. Me sef, I want green passport. So Buhari, if you dey hear me, na green passport I want. So. All right, so, and then plenty people, just plenty comments. I like your Igbo attire wey you wear. Which Igbo attire you wear? I dey wear one native now for photo shoots. Okay, okay, okay. Okay, and I don hear am. Oyibo Princess dey hold aside. I don check you out for Facebook. Na Princess Yembe, I see. Shey na you be that? No, Oyibo Princess, she don talk am. Check am out, you go see her for Oyibo Princess. Yeah, I get one pidgin book to give you. Bring am come, Akin. Thank you so, so much for that particular one. All right. But for now, which song you go want make I play for you? When I come back, I go jam you the song. Okay, Which song? You know me, I'm easy now. Any song by Five Star Music, make I let you choose. Any You know say I dey like all them boys, all those E-Money crew. Okay. Then KC, Harrison, Skiibii, any of them now. Okay. I dey come back, make you no just go anywhere, and make we pick up the last things dem for this morning, and then Oyibo Princess go fit tell una bye bye. But no go anywhere, we dey come back now, now, now.